na kami sa old Little India. 10 little Indians swimming in the fun. Oh, mali pala yun. Ayan o. 10 little Indians. Ayan. Ayan, Hanifa. Dito magagala namin yan. Hilton Garden Inn. Yan, may spa pa dito. Ayan, Little Indian. Yan, mga jewelry, oh. Yan, dito ko napanood yung Ong Fam. Gumala sila dito. Tapos, kita na iwan na. Ayan, oh. Yan, Iron Man, Bumblebee. Oh. Yan, oh. Ito may mga keychain. Yan, may mga keychain, oh, pang souvenir. Na, nagsara na sila. Ayan, oh, mga ano.